Ni ukugwana, ni ukugwana, ni ukugwana gushika impera y'isi. Let's go. Ja, bandi bateka ivyo barya, je nkateka imitwe idasha, nguma mekenye imisai. Bandi barya kanyamasha, kisa nyumbani mafuka. Tunashinda bila kula, kitazama family gafra machozi naria. Bibazo jewe mfise bitemba nk'isegenya, inzara nayo mundi kaguma ihekenya. Mfise inkovu ku mutima zitazigera zizima, ndondera nivuye inyuma nkabura nayo gusuma. Ah, ja, nkabura nayo gusuma. Ni gupambana, ni gupambana, ni gupambana mpaka mwisho wa dunia. Tugukazana, no gukazana, no gukazana gushika ku mpera y'isi. Turashobora rero guca tubandanya n'ubundi w'umuririmbyi, tugeze ku muririmbyi. Bakunzi ba Semavumba. Indwi, ubu nawe si uwundi, Nduwimana. Murabona ni turacabandanya muri cya gikorwa nyene. Nawe tumwakire. Hari ikintu ngomba ndabereke, hari ikintu ngomba ndabereke. Aba bose bariko barapambanira izi moto. Salamu, murabona izi moto, murabona izi moto. Mumeze neza, murabeze neza. Izo rero nizo ziriko zirarondegwa. Amaboko hejuru mwese. Murabona neza yuko ubu amatora yaheze, igihugu cyavuye mu matora. Wasa wasa. Ubu n'abaririmbyi bari mu vyunguka. Hakimu, ni sawa? Salama kabisa. Wumva umeze neza? Meze neza. Boro bari mu vyunguka. Ego. Turaguhaye ikaze rero. Irya ni jury. Murakoze cyane. Ah, irya ni jury, nta manyanga aremwo. Wanje wanje wa mutsi Ndishaka baby atari wewe, uru wanje wanje wa mutima. Ndishaka baby atari wewe, wa wanje wa mutima, wa wanje wa mutima, wanje wa mutima. Icanje cyo ni rwawe, kara ko mu mara yanje, my sweet, my heart, baby wanje, inko iwanje ingera dusuma, na wundi shaka atari wewe. Wewe kuri je wita muganga, ni wewe mvura ingwara ngwaye. Fata mata ntunze kure, ingo egera ntunze kure, wewe médecine pamoja wanje wanje. Abo bose nta kindi bariko bararondera, ni vyunguka. Ndishaka baby atari wewe. Naberetse moto. Uruwanje. Mwabonye moto iriko irahiganirwa, mwabonye imigwi ya football. Ni twashitse event. Ntimuzovuge ngo ivyunguka ntivyaje ahandi. Muri iri joro, iyi saha nyene ndiko ndababwira, ni ibutanye ibuhumuza. Ah, ni hamwe ariko arakinirwa football. Murabona ko nk'ubu tukiri mwiri muri cya kibuga. Ubu rero bariko bararonderwa nazo impano z'abaririmbyi, nabo nibo bazohiganirwa zirya moto mubona zatanzwe na Alpha Motors. Hamwe ndababwira yuko umu special guest artist aza aherekeza ibikorwa ni umuririmbyi Melanin Boy. Aha mu mwanya acaza nawe no guperforminga kuri ino stage. Turi kumwe na Da Silva, bite? Salamu, umeze neza, vyunguka. Nabonye yuko amatora yaheze, mwaciye muja mu vyunguka. Yani vyunguka, urazi ko arivyo bitugize nyene. Ico yarabivuze, umunwa wose uronke. Uronke ico ufungura. Umufuko uronke wose amafaranga. Hama ikintu kimimbaye n'ingene muri kumuritwararika n'abantu usanga bafise impano runaka kugira nabone bagere mu mbona kazoza. Eske vyo je niko nabitahuye, kuba yuko nabone mubona yuko haba abaririmbyi canke haba abakinyi b'umupira nabone bashobora kuba yuko nabone ari muri bamwe boja mu rugamba rw'iterambere, niko biri? Ego, niko biri, kubera ko bisaba ko umuntu wese atungishwa n'impano. abantu nico ashoboye. Wewe ni kubera unotungishijwe n'iyi mikoro yawe, ndabeshi 100%. Rero kubera ko aricyo kigutungishije, twebwe mu gushigikira ya mbono y'igihugu tuba dukeneye ko umuntu wese rero abeshwaho n'aya mpano yiwe afise. Niyo mpamvu twatanga urukino. Barcelona yatsinze ngaha muri Muhumuza. Barcelona yatsinze Real Madrid, yayitsindiye kuri Stade Umuco, babibonye. Nabibonye, ibitsindo 3-1. Hama ubu naho ni agahogo na Ora Motors, abaririmbyi 10 tuza gutoramwo batatu bazoshika muri finale i Bujumbura, grande finale, azotsindira imoto nibahasha. Hama ikibazo mfise ni kimwe. Ko ari moto zibiri, kubera iki abakinyi ba umugwi wa football nawo ntuhiganirwa imoto kandi n'umuririmbyi aganiganirwa imoto? Ubwo ntimwoba mwasumbishije abanyamuziki abakinyi ba football? Bo oya, kubera ko umufatanyabikorwa ariwe Ora Group ibice mu gisata Ora Motors, nico kintu yashimye. Ubwa mbere tutavuze ko football, mu mupira w'amaguru, twabaye igikombe kurya imeze hamwe n'ibahasha, mugabo aravuga ati: "Reka tubahe n'imoto", kuko ama club nayo ashobora avuga ati: "Turatanze imoto izoja mw'ibarabara", kubera ko bafise hari n'ama association, hama igiye mw'ibarabara igakora versement, ikazana ivyunguka bikaja muri association ya équipe, hama bakagira ane bakagabanganya, bakamenya uko babikora. Hama muri imvi ndetse muko nyene ashobora kuyikoresha ubwiwe, akakora ikimotari canke akayiha umukozi, canke mugabo ayikora ico ashaka. Mugabo kuri club nuko bo nyene baravuze ati: "Twebwe ari moto nta kibazo." Nta ngorane. Yes. Nawe nikifasha mu mikoro nyene kugira na club ishobore kubandanya ibaho neza. Ni intara zitanu, bisigura yuko imigwi ni itanu n'abaririmbyi 15. Surtout tugende kuri football. Bizogenda gute ku buryo hazoboneka umugwi umwe uzotahana igikombe? Muri football dufite délégation ya FFB bari ngaha, bari kudufasha, badufasha guselektiona beza. Ku ruhande rwa FC Barcelona no munsi baduhaye n'igitigiri cy'abantu bigenje neza, no ku ruhande rwa Real Madrid ubwo batsinzwe baduhaye beza. Ejo tuzoba turi i Ngozi muri Butanyerera, nawe nyene izo sélection zizogera zirabaho. Hama tucaba rero sélection ya 18 rwego rw'igihugu rwa Barcelona na 18 rwego rw'igihugu rwa Real Madrid. Hama rero baca bakubitana amanyama kuri ETS muri grande finale, uzoca rero atsinda. ETS ni ku centre technique? Oya, mvuga grande finale. Centre technique ni vya Bujumbura nk'intara yagutse. Hama grande finale ni kuri ETS Kamenge. Niyo bazokinira umupira? Niho bazoca bakinira umupira. Kumenya ikibuga ntikizoba kimeze neza kivanye n'ibindi bibuga muri uko muragirira ko aya ma compétition? Bo dukeneye ubunini, mugabo procédure zihari tuba tuvuza kuzokinira urukino hariya, hama shoshi zibere kuri ETS. Ivyo rero urabona ushobora kwemeza ikintu mu gihe muri FFB bataravuga ati: "Turazize kakadomo." Nivyo ushobora no kurihira cyangwa ugasanga iyo tariki yarafashwe. Nk'ubu hari habaye nk'impinduka ya Gitega na Rumonge, mugabo tubwira ati: "Iyi stade yaramaze gufatwa, mugabo reka tubaye iyindi sango." Sore mu bintu bihari apa, ariko mu ntara yagutse shasha Bujumbura tuzokorera kuri centre technique, na finale dushobora kuyikiniraho na stade Intwari, pourquoi pas? Hari igihe. Ifera goma ndakubaza, naragiye twatiriye agacumu kumwe mu kuyubaka. Dushobora no gukina kuri stade Intwari, mugabo kubera ko tugitangura, mugabo nicyo tuma dusaba na FFB bari ngaha badushimiye ibikorwa twakoze, nabo bashobora kuvuga ati: "Okay, turatanze ako kantu nkatwe nka FFB, kubera ko mwashikira n'impano, namwe kenere ngaha, hama match ibere ngaha." Ya. Akahe kajambo wobwira abo mu zindi ntara mutaragendera? Ubu nyine ngaha turi Buhumuza, ejo aho bukera muzoba muri Ibutanyerera. Akajambo kamwe ku bakunzi b'umupira n'umuziki b'Ibutanyerera. Reka mere ku mupira. Real Madrid y'Ibuhumuza yatsinzwe, mugerageze abo ab'Ibutanyerera mufume muhorera basi abo muri Buhumuza ejo, nibwo twanobaha. Mugabo sinzi ko n'umufana wa Real cyangwa wa Barcelona uja bazotsinda bose ni sawa. Ico nabwira cyo twitegane kuri stade Gasaka. Hama ku ruhande rw'abaririmbyi nabo bitegure, biri live ku mbuga za PJ Classic Media, bariko barabona live. Ebana mwitegure, mutegure imitima n'ubwonko n'umutwe. Hama ikindi mu bisengere, mugabo izo ntara zose, Rumonge tushatuza muri Burunga, hama Gitega, hama Bujumbura, mutwitegurire, mutwitege. Nibaza ko akayaga ni sawa, Buhumuza babonye ari sawa sawa. Akabazo kamwe mfise ka nyuma nari nibagirwa kubaza ni juste kuri question ya FC Barcelona na Real Madrid, ko muravuze yuko muzogera ama sélection. Burya bafise ama club ziri nationale, ku buryo dufate ngo nibagira sélection bakuye Ibihumuza, abandi bakora Ibutanyerera, hama bagaca batsinda, Barcelona igatsinda cyangwa Real. Madrid igatsinda. Nubona yuko abibuhumuza batokwiyumva giteguye gute kuri ico? Compétition ko yubatse mu ntara, urabona ni zitanu. Ni ukuvuga ko Barcelona niyatsinda mu ntara zitatu, finale bizoba nuko bizoba biheze. Kubera ko hamwe botsinda hose, hama muri grande finale bagatsindwa, hoba habaye kurenganya. Ariko mugabo uno munsi Barcelona yatsinze, ejo ishobora gutsindwa Ingozi, aho onanire aho ba bantu beza tuguma twabarose. None ikibazo mvuze ku gashimwe, ijya moto. Imoto. Uzotahira. Nimba ari Barcelona izotwara imoto nibahasha, hama itsinzwe nayo izoronka None ibahasha. mvuze izotahana Barcelona iyahe? Ku rwego rw'igihugu, ba bantu beza 18 beza ku rwego rw'igihugu. None barafise club bazoheramwe bazogabura ivyo? Yego, FFB iri ngaha. Izi ntara zose zifise ama association. Uberuka mwarabonye n'Ingozi ko no mu minsi ujya munsi w'abakozi n'akazi baragize défilé. Baragize na défilé mu ntara zose. Abantu harahari association, dukorana n'ayo ma association rero n'abaperezida. Nibaza ko mwababonye. Nk'ubu ni perezida wa Barcelona rwego rw'igihugu, nk'ubu ni perezida wa Barcelona rwego rw'igihugu. Ni sawa. Ça va. Barcelona rwego rw'igihugu. Wowe nutwara Barcelona rwego rw'igihugu? Yego, nije ntwara abafana ba FC Barcelona ku rwego rw'igihugu. Ah, kuko bya bintu birakomeye. Wa Real Madrid nawe ari hehe? Wa Real Madrid nawe ni hari. Uba mu ncamake, ubu imoto nimwahita, imoto niyatahana Barcelona, izotahana Barcelona ku rwego rw'igihugu. Yego kabisa, izotwara FC Barcelona ku rwego rw'igihugu. Cari ico nagomba gusa gutanga umuco, kubera ingene bazogera ama sélection. Twumvise ngo bazokuramwo bamwe ibuhumuza bacagure ekipe ikomeye ya Barcelona, ariko ndiyumviye none ko bitazova bitera ingorane ngo twebwe Butanyerera. Kumbe rero murapanze ku rwego rw'igihugu. Oya, nta kibazo, kubera dusanzwe dufise ishyirahamwe ry'abafana ba FC Barcelona ku rwego rw'igihugu. Ni ukuvuga twe muko ari intara zitanu zirafise abazirongoye. Ni ukuvuga abo bazirongoye rero twese turi hamwe. Ni ukuvuga ikizovamwo muri iri higanwa tuzogisangira twese ku rwego rw'igihugu. Ah, urabona utwara Real Madrid ku rwego rw'igihugu meze neza. Neza neza cyane. Mu ncamake, ni aba bagabo babiri nibo baserukira abafana ba Real Madrid na FC Barcelona. Yego. Ah, nari mfise amadidane kuko ngene bamwe bazotwara imoto, mugabo imoto izotwara ababaye sélectionné ku rwego rw'igihugu. Nari mfise amakenga, avuga ati none nk'uno munsi ko Barcelona ibuhumuza yatsinze, ejo Real Madrid y'Ibutanyerera niyatsinda, ama finale yagenda kuba, akavuga ati twebwe Ibutanyerera ngo twari kuyitahana. Nayo madidane nari nkeneye kumenya ingene muba mwarateguye bino bintu. Muri make, mu bisanzwe uno munsi mu Barcelona baradutsinze, ariko gusa turangwa na fair play. Muri make, mu bisanzwe rero dusigaje urukino rw'ejo. Nibyashika nkamutsinda, nawe azokwihangana ko nanjye nihanganye yanzinze. Ngorane kabisa, nta ngorane kabisa. Nuko tugira fair play. Kandi murakundana. Cyane gose. Cyane, nacyo gituma cyo duhamagarira abafana bose ba FC Barcelona n'abafana ba Real Madrid, muze hamwe dukundane, tugire urukundo. Icya mbere kimwe, tubanze dukundane hagati yacu. Ahantu hose hari umufana wa FC Barcelona yumva yokunda umufana wa FC Barcelona. Umufana wa FC Barcelona ari mu ngorane amufashe, ari mu bihe byiza amufashe. Nacyo gituma twashyizeho amashyirahamwe. Umugenzi wanje ndamukunda, ameze neza cyane, n'umuntu apanze cyane. Wewe n'ishyirahamwe ryabo ryaramaze kwemererwa n'amategeko. Ni ishyirahamwe rimeze neza. Natwe turiko turaritegura neza, dushyireho ishyirahamwe ku buryo imbona kazoza dufise nuko umunsi umwe tuzokurira indege, tugende gutembera muri Espagne, dushike Santiago Bernabeu, dushike i Camp Nou, dutembere tubibone. Kandi turavye ukungene abafana bariko barabikunda n'ukungene turiko turaja hamwe, tuzobishikako. Baze tuje hamwe. Gufana si ngwano. Jewe umugenzi wanje ni perezida w'abafana ba Real. Ubu turakundana cyane, arampa agacupa nanjye nkamuha, agize urubanza tuba turi kumwe. Mbabaye ndamubwira ati muhungu, numva ameze nabi, akanansengera. Cyane. Novuga yuko ibi biriko birerekana, je bidayibonamwo n'intsinzi y'amatora duherukamwo, aho twabonye yuko twese turi Abarundi. Yo, aho reka Mu bisanzwe. Aho abantu. Abahiganywe bakicarana bagasangira, n'amatora yarangira bakicarana nyene n'icubahiro, bakicarana bagasangira. Murabona neza yuko uno munsi Abarundi twamaze kuva ko turi Abarundi. Na cyane cyane kuko guhiganwa iba ari higanwa, ariko si ukuvuga ngo ni ukwankana, iba ari higanwa. Gutsinda si ugutsindwa ngo uratsinzeho, eka ca turangwa na fair play, kuko ni mu nkino zirangwa na fair play muri make. Ndabashimire cyane. Murakoze cyane. Turabashimiye cyane, turabashimiye cyane. Ndabashimira cyane kino kimenyeshamakuru online, ukungene mwitaho cyane cyane ugwaruka. Narabonye ukungene mushigikira ugwaruka, nararavye ukungene mwashigikiye Mutima Rukomeje hariya i Bururi. Ndakurikirana cyane ukungene mushigikira ugwaruka, mbona mushigikira ugwaruka kugira dushike kuri ya mbona kazoza 2040, 2000 na ego 2060. Duteye imbere. Duteye imbere vraiment. Ibyo byose kugira tubigere ko nuko tuba dufise amahoro n'umutekano, hama tukabikamisha. Cyane cyane. Ndabashimiye cyane. So bakunzi ba Simbizi wa Semavumba, Reka turindire. Aha mubona jury iriko ikiratanga amajwi. Baca batubwira uwa mbere, batubwira n'uwa kabiri. Meze neza. Batubwira n'uwa Meze neza cyane. Urabona ko twashyizeho event, ubona ko uno munsi imeze neza. Tukaba turi i Buhumuza nk'abamenyeshamakuru ba Radio PJ Classic FM. Ubona ko Abanyabuhumuza babyishimiye cyane, bimeze neza cyane. Ubona ko uno munsi ku mpande zose, haba ku baririmbyi ndetse no ku bakunzi b'umupira w'amaguru, byari bimeze neza cyane rwose. Ndabishimye cyane kabisa. Na cyane cyane byumvikane yuko ni PJ Classic FM, ubona ko yazananye n'abamenyeshamakuru bose kuva muri Vyuka Kare kugera muri Tirama na PJ, bimeze neza cyane. Bose nk'abo bakaba bari ngaha kuri Buhumuza, bimeze neza cyane. Turashimira Abanyabuhumuza bashoboye kutwakira, bimeze neza cyane. Ubona ko ari benshi cyane kabisa, bimeze neza. Ndashimye cyane kino cyumviro cya PJ, nuko ariko ndayaga n'abandi. Claude Saga ariko araza, mukoma amashyi menshi, mukoma amashyi. Iki cyumviro nizere ko atari édition imwe muteguye, ko n'iyindi myaka muzaba mutegura ibintu nk'ibi. Iki ni kimwe mu vyumviro cyangwa mu gikorwa kigiye kubaho icyagahoraho, kikaba gitanguye kwa rino genekerezo rya 19 uno mwaka w'2025, ukaba ari uwo utanguye mu gihe bizokwama bibaho imyaka yose, mu ntumbero yo guteza imbere ugwaruka ndetse n'imico kama, na cyane cyane biciye mu nkino ndetse no kuririmba. Asante sana. Na cyane cyane. So akaba yari MC Pajos. MC Pajos kumwe ngaha na Da Silva, bose turi kumwe ibuhumuza. Turiko jewe namambi cyabona ino tariki 19 niyandikwa muri kahise k'u Burundi, bazovuga yuko ariho narindi. Na cyane cyane. Uno munsi wa mbere bitanguriye ko ibihumuza, aho abakunzi ba Barcelona na ba Real bakinye barangiye, nibo duhejeje kuyaga nabo bagahoberana. Aha nabo n'abaririmbyi nabo, ni ukuri n'ibintu by'amateka. Ibintu by'amateka. Ndabashimire cyane. Reka ndabite ku mbuga hakiri kare, Na cyane cyane. kuko sinobishira ko ejo mu gatondo. Oya, ubu nyene ku bunyene n'ubundi ahari avuga ati bwa bundi abakunzi ba Real Madrid na FC Barcelona, ubona ko uno munsi bashoboye kwikora aho bashoboye, abakunzi ba Barcelona bakigaragaza ndetse n'abakunzi ba Real de Madrid bakigaragaza biciye muri twashize event. Ndabashimiye cyane. Na cyane cyane. So jewe ndi Simbizi wa Semavumba, mubandanye munkurikira kibonobono Davidi Isaka Davidi. So urumva nuko rero Imana.